1996 сыллаахтан олунньу 13 күнэ төрөөбүт тыл, сурук-бичик күнүнэн биллэриллибитэ. Саха тыла киэн эйгэҕэ, билимҥэ, культураҕа, үөрэхтээһиҥҥэ, дьыалаҕа, дьыала-куолу тылыгар, үлэ араас салааларыгар, тэрилтэлэргэ туттуллар. Сайдыбыт истииллэрдээх, олоҕурбут нуормалаах судаарыстыба Бу тэрээһин оскуола оҕотуттан саҕалаан улахан дьоҥҥо тиийэ табатык суруйууну уонна төрөөбүт төрүт тыл кыһалҕаларыгар уопсастыба араас араҥатын болҕомтотун тардар сыаллаах ыытыллар. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара сахалыы диктаны суруйа кэлбит бу өрөбүл диэн күннэрин аахсыбакка бүгүҥҥү тэрээһин суолтатын өйдөөн бу сахалыы тыыннаахпын, мин сахалыы хаҥарыахтаахпын, сахалыы уһуруйуохтаахпын диэн бу бүгүн кэлэн олорооччуларга тус бэйэм ааппыттан уонна олохтоох администрация аатыттан махталбын тиэрдэбин. Биһиги президеммит Владимир Владимирович Путин, онтон биһи республикабытыгар оҕо аһылынан биллэриллибитэ Айсен Сергеевич Николаев. Онтон бары билэргэ курдук биһиги нэһилиэккэ быйыл ийэ ыла бэрилиннэ. Мин эйиэхэ бу кэрэ аҥардарга баҕарыам этэ куруук дьаайа сылдьан ырдыгынан эһи баар буолаҥҥыт эр дьоннор биһи туохпутунан баарбытынан түһүнэбит, туох баар кыайар кыайбат үлэбитигэр ылсабыт. Тонна мин санаабар дьиэ кэргэн бары биир санаалаах, биир сыаллаах-соруктаах буоллаҕына, үчүгэй оҕону иитэр, үчүгэй үлэни кыайар уоннаттан туох барыта кыаллар дии саныыбын. Туонна бу сахабыт тыла хайдарыгар, сахабыт культурата хайдарыгар мин анаабар дойдубут президена уонна осенан дойду правительствотын политиката хөп буолан биһиги бу саха буоламмыт чуопчаара, саха буола хайда, киһи буола килбээ дьабыт уонна Россия иһигэр олорорбутуттан киэн туттабыт. Бу кулууппут үлэһиттэригэр, олохтоох администрация кыргыттарыгар, туонна бу активистарга барыгытыгар, библиотека үлэһиттэригэр олох барҕа махталбын тиэрдэбин, мантыйбыт өссө хайда турдун, дьоно элбии турдун, оҕолор кэлэ турдуннар. Бу Дмитрий Васильевич Андров оскуолабыт директора бу манна баара эмиэ кэрэхсэбиллээх. Оҕолор олох сахалыы хаҥарыахтаахтар, сахалыы толкуйдуохтаахтар, оччоҕуна этэргэ дылы бигэ туруктаах буолуохтара уонна кыайыыга-хотууга оттон бэлэм буолуохтара. Баһыыбаларын бырааһынньыгына. Кинилэр ыкса киэһэ Киллэм дэриэбинэтигэр тиийэллэр. Аччыктаабатахтара буоллар, түүн кэлбитигэр утуйар хаххалаахтара буоллар, кинилэр тоҕо ыалга киирэн биһигини үлэҕэ ылыҥ диэн көрдөһөр, бүгүҥҥү күн устата билбит Дьиэлээх тойон Лэгиэнтэй атыыһыт Үтүө күннэн күндү Тулагы Киллэм олохтоохторо мин Лукасов Валерий Николаевич диэн бу Саха Республикатын Ил Дарханыгар тыл сэбиэтин чилиэнин уонна саха бырабыыталыстыбатын иһинэн термин уонна тылбаас хамыыһыйатын чилиэнин быһыытынан бу бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ кэлэн кыттыыны ыла сылдьабын. Ону таһынан бу бүгүҥҥү дьыктааҥҥа бу биһиги мин үлэлиир айар кинигэ кыһатын кыһатыгар хас эмэ төгүл таххыбыт биһиги народнай суруйааччыбыт Николай Якутскай Төлкө бу армааныттан быһа тардыы тиэкиһигэр диктант суруллубутуттан олус үөрэбин. Биһиги оттон айар кинигэ кыһата бу сахабыт дьонугар-сэргэтигэр наадалаах кинигэни дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэргэ күүскэ үлэлиибит. Уонна оттон бу маннык бу биһиги сарсын буолаары турар ийэ тыл сурук бичик күнүгэр анаммыт бу Анаммыт күҥҥэ тэрээһиннэргэ бу Тулагы Киллэм олохтоохторо хас эмэ сыл тухары утумнаахтык маннык үтүө тэрээһини ыыталларыттан сүрдээҕин үөрдүм. Тоҕо диэтэххиттэн улуус олохтоохторо ханыыллар, үгүс саха дьоно бу Тулагы холобура куорат таһыгар баар буолан хайда эрэ нууччатыйа быһыытыйбыт, хахатын умнубут дьонноох эргэлээх диэн курдук саныыллар. Ону буоллааттан биһиги холобура мин биир бэйэм бүгүн бу баһылык Егор Гаврильевич Попову кытары кэпсэтэн, олохтоохтору кытары кэпсэтэн-ипсэтэн, бу нэһилиэккэ бу сахабыт ытык сиригэр, ытык кэрэ бэлиэ сирдэригэр сирдэрин үйэтитиигэ үрдээх улахан үлэ-хамнас ыытылларын истэн олус кэрэхсээтим. Биллэн турар, бу эһиги нэһилиэккит Омоҕой баай биһиги өбүгэлэрбит Омоҕой баай Эллэй Боотур кэлэн олохсуйбут, саханы саха дэппит, хай-хат дэппит, тэниппит ууһаппыт ытык сирдэрэ түөлбэлэрэ буолар. Уонна бу кинилэр ааттарын ааттыырга, үйэтитэргэ бу үлэ барарыттан олус үөрдүм. Уоннаттан бу биһиги сахабыт литературата бу суруга-бичигэ сайдыытыгар олус улахан өҥөлөөх Афанасий Уваровскай бу «Ахтыылар» диэн кинигэтэ бу 1848 сыллаахха тахан турар. Онтон биллэрин курдук, саха киһитэ барыта билэрин курдук, Афанасий Уваровскай төрөөбүт-үөскээбит сирэ бу Тулагы Киллэм сирэ. Онон мин бу маннык тэрээһиҥҥэ бүгүн кэлэн кытта сылдьарбыттан үрдээн үөрдүм. Былырыын холобура сүүһүнэн киһи олохтоох киһи кыттыбыта диэтилэр. Оттон быйыл буллаҕына бу эмиэ бэт элбэх киһи кэлэн кырдьаҕастыын, эдэрдиин орто саастаах араас эйгэҕэ үлэлиир дьонно кэлэн кыттыбыттартан сүрдээҕин биһирии көрдүм ону уоннаттан бу Тулагы Киллэм олохтоохтору ити курдук урукку өбүгэбит үгэһин уонна бу төрөөбүт тылбытын сурукпутун бичикпитин өрө тутан эһиги ити курдук үтүө үгэскитин киэҥник тарҕатыҥ. Бу Дьокуускай куорат биһи киин куораппыт тулатынааҕы атын нэһилиэктэргэ Хатаска буоллун, Маҕаҥҥа буоллун бу үтүө үгэскитин тарҕатыҥ, тэнитиҥ, тиийэн мастер-класс курдук көрдөрүҥ, тэрийсэргэ көмөлөһүҥ уонна оччотугар бу республика үрдүнэн өссө киэҥник тарҕанарыгар бу эһиги холобургут үтүө холобур буолуо этэ диэн мин баҕа санаабын этэбин, эһиэхэ барҕа махталбын тириэрдэбин. Үтүө күнүнэн Сылгы Киллэм олохтоохторо, аҕам элбэм дьоно бүгүн төрөөбүт тыл уонна сурук-бичик күнүгэр аналлаах сахалыы диктаммытын суруйдубут. Дьон үгүс кэлбит, бары сырдык, сайаҕас санаалаах сахам дьоно кэлэн суруйдубут. Бүгүн буолаанытын Төлкө Арамаантан Тулагы Киллэм сирин-уотун туһунан быһа тардыыны суруйдубут. Текспит судургу. Онуттан бу тэрээһиҥҥэ этиэххэ баҕарыллар маннык элбээн, өссө сахабыт тылын чиҥэтэн, суруйан, сахалыы хайдан бэйэбит хайдан иһэрбитигэр диэн ыҥырабын. Эһигини барыгытын тус бэйэм ааппыттан, Гордума аатыттан бу биһиги саха, саха төрүт тылын, суругун-бичигин күнүнэн итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Оннуттан бүгүҥҥү бүгүҥҥү бу ото сылын ахсын ыытыллар сахалыы диктант тэрийээччилэригэр уонна кыттыылаахтарыгар барыгытыгар махталбын тиэрдэбин. Оннуттан приз туруоруохпун баҕарабын. Бу маннык саха ыалын бастыҥ кинигэтэ диэн бу быйылгы дьиэ кэргэн сылыгар хөп буолуо диэммин бу хаамай эдэр диктант суруйааччы суруйбут киһитигэр диэн. Ону баҕаласта эмиэ көрөөрүм. Оннуттан маарын этэн аһарбыттарын курдук бу буолаары турар улахан быыбарга биһиги Тулагыбыт дьоно бары бииргэ көхтөөхтүк кэлэн кыттыаххайын, хаалан хаалымыаххайын, олорон хаалымыаххайын дьиэбитигэр бары биир сомоҕо буоламмыт биһиги дойдубут президенин өйүөххэйин диэн ыҥырабын. Махтал. Төрөөбүт тыл сурук-бичик күнүгэр аналлаах Тулагы Киллэм нэһилиэгэр сахалыы дьыктаан алгыстаах тыл анал аат туттарыллар Варвара Дмитриевна Наумова. Диплом. Удьуор утума диэн анал аат туттарыллар Ариадна Алексеевна, Антон Викторович Атласовтарга. Ийэ тыл кэскилэ диэн анал аат туттарыллар Варвара Николаевна Попова. Үчүгэй суруксут диэн анал аат. Саргылана Юрьевна Гуляева. Төрөбүт тыл сурук үчүгэй күнүгэр аналлаах тула үллэм нэһилиэгэр сахалыы дьыктаан Мэҥэ сурук сахалыы дьыктаан кыайыылааҕа Светлана Пантелеймоновна Шарина. Бу биһиги бүгүн олунньу 11 күнүгэр Тулагы Киллэм нэһилиэгэр сахалыы дьыктааны күргүөмүнэн ыыттыбыт. Быйылгы тиэкиспитин Николай Якутскай Төлкө романыттан быһа тардыы быһыытынан бэлэмнээбитим. Онно бу ромаҥҥа 18-та Тулагы Киллэмин туһунан Николай Якутскай ахтан аһарар. Ол иһин биир суолталаах нэһилиэкпит олохтоохторугар биир суолталаах айымньы дии саныыбын. Онно бары билиэхтэрин баҕарабын. Ол иһин уонна нэһилиэкпит баһылыга Егор Гаврильевич нэһилиэкпитигэр ийэ сылынан биллэрбитэ. Бу ромаҥҥа Маайа үчүгэй ийэ буоларын быһыытынан бу быһатардыы олус тоҕоостоох диэн бэлиэтиибин. Быйылгы тиэкис улахан ыарахана суох. Николай Якутскай народнай суруйааччы тыла-өһө тупсаҕай, өйдөнүмтүө буолан олохтоохтор бэркэ астынан суруйдулар. Уонна бу тэрээһини тэрийэн, сүүрбүт-көппүт бары бар дьоммутугар барҕа махталбытын тириэрдэбит. Саха тылы сэргээн, таптаан, эһиил өссө элбэх киһи буолуо диэн эрэнэбит.